Ibarat siang surgawi mebatuhi taon hasangapon di debata dame madi jolma las ni rohani debata hajolma on museng beta ale dongan tu Betlehemi hita soba madak danang narisi mati nomos ni para sirohai debata amai hasangapon di debata dame madi jolma las ni rohani debata hajolma on museng beta ale dongan tu Betlehemi hita soba madak danak narisi mati nongos ni para sirohai debata amai hasangapon di debata dame madi jolma las ni rohani debata hajolma on museng sobba nami
Yesus Tuhan taing dengkani bornginaing ujuro Badia humir dok bitangmu di borngini do tubuh si palua di panggagatan di Betlehemi portibio dangol gokhaholomo marnida sodang siang Tuhani Ulinai
pada parokasian purba rodotino gihoni ditangi marsinggang be nasira lau marsompa tu Jesus Kristus si paluai ibana sian banu wagi jang lau palua hon hita jomai Kristus
si palua. Balik tahun malam tubuh si paluai, di bornginon di bala di pinahani. Balau manobus dosani nasaat kajol mai. Balik tahun malam tubuh si paluai, di bornginon di bala di pinahani. Balau manobus dosani
berbege suarai di Efrata. Glory glory tasoma maibaran nunga tubuh si paluai. Ibahin bangani golong nai Ilehon
ngambi Las roham, jaga onna todimi las roham, diruammu matotong, daminam holong nai, salin di ngolungi, las roham, las roham, las roham, mandong atau Yesusi, las roham, masih rodang manihong, di tempat kiri moni, mandong atau Yesusi, las roham. mono Jesus do ngambi Las roham, jaga onna todimi las roham, diruammu matotong,